Yes, friends, welcome to today's class of GST. In the last class, we had completed section 15, that is valuation of supply. As I told you in the last class, we are today starting with the chapter of input tax credit. That is from section 16 to you can say section 21. Chapter 5 of the CGST Act deals with input tax credit. But before moving to the legal provision, let us understand what is input tax credit. This is the main you can say heart of any value added tax system. See, when we started with GST, I explained you what is a value added tax system. I also had explained you what was input tax credit. Yes, let us revise it and then we'll move to the legal provision of input tax credit. Friends, in any value added tax system, input tax credit is the main thing. Yes, friends, we have taken an example that there is a farmer who sells its goods to flour mill. Yes, who in turn sells it to a bakery, who sells to a retailer, and to the final consumer. યસ, શું થાય છે? એક ફાર્મર છે, એ ઘઉં ઉગાવે છે, એ ફ્લોર મિલ ને વેચે છે. ફ્લોર મિલ છે એ લોટ બેકરી ને વેચે છે, બેકરી એમાંથી બ્રેડ બનાવીને રિટેલર ને વેચે છે અને એ ફાઇનલી કન્ઝ્યુમર ને વેચે છે. This was the chain that we had discussed. શું થાય છે? ફાર્મર કોઈ X ઇનપુટ કોઈ Y ઇનપુટ યુઝ કરીને યસ ઇનપુટ યુઝ કરે છે 100 રૂપીસ ના અને એ આઉટપુટ છે. આઉટપુટ શું છે? વીટ. કેટલામાં વેચે છે? 200 રૂપિયામાં પ્લસ જીએસટી લગાડે છે. સે જીએસટી કેટલો લગાડે છે? સે 10%. વી આર કીપિંગ સ્ટ્રેટ ફોરવર્ડ 10%, 20 રૂપીસ. અને કેટલામાં ફાઇનલી વેચે છે? 220 માં. પ્લીઝ અન્ડરસ્ટેન્ડ, ફાર્મર ને જીએસટી કેટલો ભરવાનો આવશે? આઉટપુટ ટેક્સ કેટલો છે એનો? 20. એને કોઈ આગળ ટેક્સ ભરેલો છે નથી. ઇનપુટ ટેક્સ નહીં, એટલે એને ગવર્નમેન્ટ ને કેટલા પે કરવા પડશે? 20. યસ, હવે પ્લીઝ અન્ડરસ્ટેન્ડ what happens in a flour mill. ફ્લોર મિલમાં પરચેસ વીટ કરે છે કેટલા રૂપિયામાં? 220 માં. પણ ફ્લોર મિલ માટે એની કોસ્ટ કેટલી આવશે? ફ્લોર મિલ માટે એની કોસ્ટ કેટલી આવશે? 200 રૂપીસ જ કોસ્ટ આવશે. સર શું કામ 200 રૂપીસ? ફાર્મરે તો કેટલા રૂપિયા લીધા ફ્લોર મિલ પાસેથી? 220 લીધા. શું સિચ્યુએશન થાય છે? ફ્લોર મિલ ની કોસ્ટ થાય છે 200. શું કામ? પ્લીઝ સમજજો. કારણ કે ફ્લોર મિલ જ્યારે બેકરીને સેલ કરે છે, બેકરીને સેલ કરે છે 300 રૂપીસમાં. યસ, એન્ડ જીએસટી ચાર્જ કરે છે 30 રૂપીસ એટ ધ રેટ ઓફ 10%. અને ટોટલ કેટલા પૈસા લે છે? 330. પ્લીઝ અન્ડરસ્ટેન્ડ શું થાય છે? બેકરી પાસેથી જ્યારે ફ્લોર મિલ પૈસા લે છે ત્યારે પોતાની માટે 300 લે છે અને ગવર્નમેન્ટ માટે કેટલા રૂપિયા લે છે? 30 રૂપીસ લે છે. યસ, ફ્લોર મિલ ઓનર આ બેકરીના ઓનરને શું કહે છે કે ભાઈ મારા પ્રોડક્ટની પ્રાઇસ, લોટની પ્રાઇસ, ફ્લોરની પ્રાઇસ કેટલી છે? 300 રૂપીસ છે, પણ ગવર્નમેન્ટને 30 રૂપીસ જોઈએ છે એટલે તમારે ટોટલ 330 આપવાના. એવી જ રીતે જ્યારે ફ્લોર મિલ વાળા 200 રૂપિયામાં ઘઉં પરચેસ કરે ત્યારે શું થાય છે? ફ્લોર મિલ ઇઝ પેઇંગ 200 રૂપીસ ટુ ધ ફાર્મર એન્ડ 20 રૂપીસ ફોર જીએસટી. ફાર્મર શું કહે છે કે ભાઈ અમને ગવર્નમેન્ટ એવું કીધું છે કે તમે જે પણ વસ્તુ વેચો એમાં તમારે 10% અમારા નામે કલેક્ટ કરવાના. ફ્લોર મિલની સિચ્યુએશન હવે તમે સમજો. ફ્લોર મિલની સિચ્યુએશન તમે સમજો. ગવર્નમેન્ટ ફ્લોર મિલ ઓનરને શું કહે છે કે જો તમે આગળ આ પ્રોડક્ટ વેચતા હો અને જીએસટી કલેક્ટ કરતા હો તો તમારા ઇનપુટ
ફ્લોર મિલ માટે ઇનપુટ શું થયું? વીટ. તમારા ઇનપુટ ઉપર તમે જે જીએસટી આપ્યો, કોને આપ્યો? ગવર્મેન્ટને. કઈ રીતે આપ્યો? ફાર્મર થ્રુ આપ્યો. Because this farmer has paid 20 to government. I hope this is clear. This farmer has paid 20 to the government. Please understand. ફ્લોર મિલ ઓનર ને સરકાર શું કહે છે? તમારે જ્યારે આઉટપુટ ટેક્સ ભરવાનો થાય, ત્યારે તમારે અમારા નામે કેટલા રૂપિયા કલેક્ટ કર્યા છે? 30 કલેક્ટ કર્યા છે, એ અમને આપવાના. પણ જો તમે આગળ કોઈને અમારા નામે પૈસા આપ્યા હોય તો એ અમે તમને પાછા આપી દેશું, ડિડક્ટ કરવા દેશું, લેસ કરવા દેશું, અને તમારે એટલા ઓછા રૂપિયા ગવર્મેન્ટને આપવાના થશે. ફ્લોર મિલ ઓનરે બેકરી પાસેથી કેટલા રૂપિયાનો જીએસટી કલેક્ટ કર્યો? 30 રૂપીસનો. સરકારને કેટલો આપ્યો? 10 જ તે. શું કામ 10 આપ્યો? કારણ કે ગવર્મેન્ટે એને જ્યારે 20 રૂપીસ ફાર્મરને જીએસટી રૂપે જે પૈસા આપ્યા હતા એની ક્રેડિટ આપી દીધી. એટલે એટલા રૂપિયા એના એડવાન્સ રૂપે આપેલા છે એવું માનીને એને એટલું ડિડક્શન આપ્યું, અને નેટ કેટલા ભરવા પડ્યા? ઓન્લી 10. હેન્સ અહીંયા જ્યારે પરચેસ થાય છે 20 રૂપીસ, તો આ 220 ની પરચેસમાં 20 રૂપીસ જીએસટી નો પોર્શન છે. This does not form part of the cost of this flour mill. I hope this is fine. Yes or no? So this becomes the input tax credit. Yes, this becomes the input tax credit. સાવ નોર્મલ લેમેન ટર્મમાં સમજીએ તો શું થયું? ઇનપુટ ઉપર જે ટેક્સ ભરેલો હતો એની ક્રેડિટ. That is nothing but input tax credit. Yes, હવે બેકરીમાં શું સિચ્યુએશન થશે? બેકરીનું એક્ઝામ્પલ લઈએ તો બેકરીની પરચેસ, યસ, બેકરીની પરચેસ કેટલા રૂપિયાની થઈ? 330 ની, પણ એની કોસ્ટ કેટલી થશે? ઓન્લી 300. એ રિટેલરને બ્રેડ વેચે છે સે 350 રૂપીસમાં. એ કેટલામાં બ્રેડ વેચે છે? 350 રૂપીસમાં. અને એની ઉપર કેટલો જીએસટી કલેક્ટ કરશે? 35. ટોટલ વિલ બી 385. I hope this is fine. પણ એના ઇનપુટ આઉટપુટ ની સિચ્યુએશન શું થશે? આઉટપુટ ટેક્સ કેટલો થશે? 35. એને રિટેલર પાસેથી સરકારના નામે કેટલા રૂપિયા લીધા? બેકરી ઓનરે 35. પણ એ સરકારને કેટલા આપશે? ઇનપુટ ટેક્સ માઇનસ કરીને આપશે. ઇનપુટ ટેક્સ કેટલો છે? એને ઓલરેડી સરકારના નામે કેટલા રૂપિયા આપી દીધા હતા? ફ્લોર મિલને 30 રૂપીસ આપી દીધા હતા. એટલે નેટ કેટલા પે કરવા પડ્યા? 5. I hope this is absolutely clear. And moving ahead in the chain, રિટેલર પરચેસ કરે છે 385 માં, નહીં, કેટલામાં? 350 માં, કારણ કે ગવર્મેન્ટ આ 35 ની ક્રેડિટ રિટેલરને આપશે. યસ, અને સેલ કરે છે ટુ ધ ફાઇનલ કન્ઝ્યુમર 400 રૂપીસ, અને જીએસટી કેટલો કલેક્ટ કરશે? 40. 440. કન્ઝ્યુમર નેટ પેમેન્ટ કેટલું કરશે? 440 નું. 400 રૂપીસ કોના? રિટેલરના, અને 40 રૂપીસ કોના? ગવર્મેન્ટના. આઈ હોપ ધીસ ઇઝ ફાઇન. પણ રિટેલરને કેટલા રૂપિયા ગવર્મેન્ટને આપવા પડશે? પ્લીઝ અન્ડરસ્ટેન્ડ. રિટેલરને કેટલા આપવા પડશે? આઉટપુટ ટેક્સ 40. ઇનપુટ ટેક્સ ક્રેડિટ કેટલી થશે? 35. કોને આપી હતી? બેકરી વાળાને જે જીએસટી ના પૈસા આપ્યા હતા એ રિટેલરને હવે લેસ કરવા મળશે, અને પોકેટમાંથી કેટલા આપવા પડશે? 5. I hope this is fine. કન્ઝ્યુમર ની સિચ્યુએશન શું થશે? કન્ઝ્યુમર is not supplying further. એટલે એની કોસ્ટ કેટલી થઈ જશે? 440. I hope this is fine. See friends, this was what we had discussed in the very first class of the GST. Again શું કામ આ એક્ઝામ્પલ મેં રિવાઇઝ કર્યું?
please understand this input tax credit, આ input tax credit છે, that is the crux of any value added tax system. Why I am again and again saying value added tax system? તમે સમજો, બારિંગ ધીસ because અહીંયા આપણે ઇનપુટમાં કોઈ ક્રેડિટ નથી લીધી. ફ્લોર મિલે કેટલો પ્રોફિટ કર્યો? 200 પરચેસ, 300 સેલ, 100 રૂપીસ નું વેલ્યુ એડિશન કર્યું. 10% of 100 is 10. 300, 350, 50 રૂપીસ નું વેલ્યુ એડિશન કર્યું. 10% of 50 is 5. 350 to 400, 50 રૂપીસ નું વેલ્યુ એડિશન, રૂપીસ 5 is payable. Actually આ બધાને એના વેલ્યુ એડિશન ઉપર જ ટેક્સ ભરવાનો આવે છે. શું કામ વેલ્યુ એડિશન ઉપર ટેક્સ ભરવાનો આવે છે? બીકોઝ આ ઇનપુટ ટેક્સ ક્રેડિટ મળે છે. બીકોઝ ઇનપુટ ટેક્સ ક્રેડિટ અહીંયા બધાને મળે છે. I hope this is absolutely fine. What is input tax credit? Ultimately આગળના સ્ટેજ ઉપર તમે જે તમારા સપ્લાયરને GST આપ્યો છે એ તમે જ્યારે કસ્ટમર પાસેથી કલેક્ટ કરશો તો ગવર્મેન્ટને એટલો ઓછો ભરવાનો થશે. That is nothing but input tax credit. I hope this is fine. First of all, yes friends, now the important thing. કોને ક્રેડિટ મળશે? કઈ વસ્તુ ઉપર પરચેસ કરી તો ક્રેડિટ મળશે? ક્યારે મળશે? That are some of the questions that are to be answered. So this is not so very simple. There are certain provisions in the law કે જ્યાં ક્રેડિટ મળશે, ક્રેડિટ નહીં મળે, કન્ડિશન સેટિસ્ફાય થશે તો જ ક્રેડિટ મળશે. But this is basically nothing but how input tax credit will work. શું કામ આવું કર્યું છે? Because bakery will be automatically motivated to make purchase from the flour mill and account for that purchase because તો જ એને આ input tax credit મળશે. I hope this is fine. Yes. Now let us come to the legal provision. Let us come to section 60. I would request everyone to come to page number 6.7 of your module. Section 60. Eligibility and conditions for taking input tax credit. Yes, please friend understand the eligibility and conditions for taking input tax credit. Subsection 1. Every registered person, very important that it starts with કોને ક્રેડિટ મળશે? Every registered person. તો જ્યારે આ ફ્લોર મિલ ને આ 20 ની ક્રેડિટ લેવી, આ બેકરી ને આ 30 રૂપીસ ની ક્રેડિટ લેવી છે, તો પ્લીઝ અન્ડરસ્ટેન્ડ સૌથી ઇમ્પોર્ટન્ટ વસ્તુ શું થશે? ફ્લોર મિલ કે બેકરી કે રિટેલરે GST માં રજિસ્ટ્રેશન લેવું કમ્પલસરી છે. Every registered person shall, subject to such conditions and restrictions as may be prescribed, where in the rules that will be learning, and in the manner specified in section 49. Again, that will be learning in the later chapter, so this much portion we are leaving. Be entitled to take credit of input tax charged on any supply, કોઈ બી સપ્લાય હશે જેમાં ટેક્સ લાગેલો છે, of goods or services or both, to him which are used or intended to be used in the course or furtherance of his business. The most important condition, તમે જો રજિસ્ટર્ડ હશો તો તમને ઇનપુટ ટેક્સની ક્રેડિટ મળશે. કોઈ બી સપ્લાય હશે ગુડ્સ કે સર્વિસીસની, પણ જો એ તમે બિઝનેસ પર્પસ માટે હશે તો and the said amount shall be credited to his electronic credit, to the electronic credit ledger of such person. Please let us again analyze this thing. ક્રેડિટ મળશે કોને? સૌથી પહેલો ક્વેશ્ચન કે ભાઈ કોને ક્રેડિટ મળશે? આ ફ્લોર મિલ ને વાળાને મળશે, બેકરી વાળાને મળશે, રિટેલર ને મળશે, આ કન્ઝ્યુમર ને પણ મળશે. ગિવન શું હશે? એ રજિસ્ટર્ડ હશે તો. સૌથી પહેલો ડિફરન્સ સી, જ્યારે સેક્શન 9 આપણે ડિસ્કસ કર્યું હતું ત્યારે પણ મેં તમને શીખવાડ્યું હતું વોટ ઇઝ અ ટેક્સેબલ પર્સન. ટેક્સેબલ પર્સન મીન્સ એની પર્સન હુ ઇઝ રજિસ્ટર્ડ ઓર લાયબલ ટુ બી રજિસ્ટર્ડ. ક્રેડિટ કોને મળશે? જે વ્યક્તિ ખાલી રજિસ્ટર્ડ છે એને. ટેક્સ ભરવાની જવાબદારી કોની છે? જે રજિસ્ટર્ડ છે એની.
પ્લસ જે રજિસ્ટ્રેશન માટે લાયબલ છે એની પર. સો every registered person is entitled to take the credit of input tax. Yes, let us also see afterwards what is input tax. If charged on supply of any goods or services, કોઈ બી goods કે services હશે એની credit મળશે, given it is used in the course or furtherance of his business, and the said amount be credited to his electronic credit ledger. So friends, સેક્શન 16 સબસેક્શન 1 કોણ એલિજિબલ છે? 1 એ શું હોવું જોઈએ? registered person. That person should be registered under GST law with certain conditions. Conditions આપણે પછી જોઈશું. Conditions, there are certain conditions and in the manner prescribed under section 49. 49 આપણે later chapter માં જોઈશું. This much portion we are not learning as of now. દરેક registered વ્યક્તિને ક્રેડિટ મળશે. કોની? Of any input tax. This is important. What is input tax? Input tax ની credit મળશે given it is used, it is firstly charged on any supply. કોઈ ભી વસ્તુ ઉપર input tax લાગ્યો હશે, કોઈ ભી વસ્તુ પર જો input tax લાગ્યો હશે તો એની ક્રેડિટ મળશે, and it should be used or even intended to be used for business and be credited to the electronic credit ledger. આ પછી તમને સમજાવું what is electronic credit ledger. Yes, input tax credit જોઈ લઈએ. What is the meaning of input tax? કોઈ ભી registered person ને input tax કોઈ ભી સપ્લાય ઉપર લાગેલો હશે એની ક્રેડિટ મળશે given એ બિઝનેસ પર્પસ માટે હોય અને તમારા ઇલેક્ટ્રોનિક ક્રેડિટ લેજરમાં એ ક્રેડિટ આવી જશે. Very simple thing. Yes, let us see in the definition portion what is input tax. Yes, please come to page number 6.5. Please come to page number 6.5. Input tax in relation to registered person means the central tax, the state tax, integrated tax or union territory tax charged on any supply of goods or services or both made to him. मतलब कोई व्यक्ति जो તમને સપ્લાય કરે છે, say for example I am providing teaching services, તો કોઈ વ્યક્તિ સપ્લાય કરે છે અને એની ઉપર કયો ટેક્સ લાગેલો છે? Central tax, state tax, integrated tax or union territory tax. And includes what is included? The IGST charged on import of goods, the IGST charged on import of goods, the tax payable under the provision of subsection 3 and 4 of section 9. Yes, you people know that is RCM. मतलब RCM ભલે તમે તમારા પોકેટમાંથી ભરો છો, પણ that is a tax on your inward supply, that is a tax on your inputs. એટલે એની પણ ક્રેડિટ તમને મળશે given other conditions are satisfied. The tax payable under the provision of subsection 3 and 4 of section 5 of the IGST Act. They also deal with reverse charge in case of interstate inward supply. Tax payable under the provision of subsection 3 and 4 of section 9 of the respective SGST Act or clause E under subsection 3 and 4 of section 7 of the UTGST Act. So basically, what is input tax?
Input tax मतलब central tax, state tax, union territory tax or IGST if charged on any supply of goods मतलब હું તમને GST લગાડીને teaching services આપું છું તો that becomes your inward supply, that becomes your input tax જે મેં charge કર્યો. Plus what is included? Firstly, IGST paid on imports. Imports માં શું થશે? See, I am a businessman. હું import કરું છું. તો import વખતે મારે custom duty ભરવી પડશે plus tax ભરવો પડશે IGST. So that IGST is also input tax and any tax paid basically under reverse charge mechanism. Lastly, what is not included but does not include the tax paid under the composition levy. Yes, એ આપણે section 10 discuss કર્યું ત્યારે પણ discuss કર્યું હતું કે ભાઈ any tax paid in the composition scheme will not be eligible as input tax credit. मतलब આગળ તમે જે composition scheme માં છો અને tax ભર્યો that will not be available as input tax credit further. So 263 section 2 subsection 63 input tax credit. What do you mean by input tax credit? Input tax credit means the credit of input tax मतलब ઉપર લખેલા input tax ની credit એટલે input tax credit થશે. Yes, so again coming back to the definition of any input tax. Input tax એટલે CSIK that is charged on any supply. ચાર્જડ મતલબ મેં આજે કોઈની પાસેથી પરચેસ કર્યું છે I have purchased this board from a stationery shop and this board is costing me say 2000 rupees plus 18% GST. So 3600 is an input tax. એ C plus S હોઈ શકે or I પણ હોઈ શકે plus IGST on import plus RCM. RCM માં શું થશે? ચાર્જ કરવામાં નહીં આવે. Say I am taking any services of an advocate. તો એ એડવોકેટ મને GST ચાર્જ નહીં કરે પણ મારે મારા પોકેટમાંથી પૈસા ભરવા પડશે. તો that is also eligible as input tax. On any supply मतलब કોઈ બી સપ્લાય ઉપર આ GST લાગેલો હોય એ મેટર કરતું નથી. What matters is used or intended to be used for business. The most important thing. કોની ક્રેડિટ મળશે? કોઈ બી ઇનવર્ડ્સ કે જે તમે બિઝનેસ માટે યુઝ કરો છો or which is intended to be used for a business. For example, say I am a chartered accountant, I am engaged into teaching, I am purchasing this board, I am registered, I am purchasing this board અને એની પર હું 3600 rupees tax pay કરું છું. શું થાય છે? Say for example CGST 1800, SGST 1800. આની મને ક્રેડિટ મળશે ક્યારે? કે જ્યારે હું મારા બિઝનેસ પર્પસ માટે આ બોર્ડ પરચેસ કરું છું. Yes, now what is business? We have studied the definition of business. It's a very wide connotation and we have studied the definition of business. So anything used for business will be eligible as credit. Say now, yes, I'm purchasing this board, credit મળશે. Say હું mobile phone purchase કરું છું for my business, GST લાગ્યો, any credit મળશે. Laptop purchase કરું છું, any credit મળશે. Yes, now take an example, I am purchasing a watch for my personal purpose. તો એની ક્રેડિટ મળશે? એ વોચ ઉપર જે GST લાગ્યો હોય એની નહીં મળે. શું કામ નહીં મળે? Because it is not for business purpose. Now please understand the words used. The inward supply may be used for business or intended to be used for business purpose. Now that is the interesting thing. Intended to be used. શું કામ? Say તમે કોઈ વસ્તુ purchase કરો છો, it does not go successful, still it was for your business purpose. Say for example we are teaching in the classroom. Now I am purchasing a tripod, I am purchasing a camera and I am purchasing certain equipments for video lectures. હું video lectures record કરવા માટે અમુક equipments purchase કરું છું, camera purchase કરું છું, એક tripod purchase કરું છું.
Now that does not go well. And at last I am not able to start with my video lecture business. Then still it was intended, મેં purchase શું કામ કર્યું હતું? Business purpose માટે. તો if I am registered, મને એ કેમેરાની ક્રેડિટ કે ટ્રાયપોડ ઉપર લાગેલા GST ની ક્રેડિટ મળશે. સર પણ એનાથી તમે કઈ આઉટવર્ડ સપ્લાય તો જનરેટ કરી જ નહીં. સ્ટીલ મને એની ક્રેડિટ મળશે because it was used, it was to be used, it was intended to be used for business purpose. Please mark well, here the words are used or intended to be used. So anything which is purchased for personal purpose will not be eligible as input tax credit. તો એની કોઈ ક્રેડિટ મળશે નહીં, પણ જે બિઝનેસ પર્પસ માટે હશે એની ક્રેડિટ મળશે. તો બેઝિકલી the main condition for taking input tax credit is the business purpose. So GST માં સર કોની ક્રેડિટ મળશે? Practically for any supply which is for business purpose. પણ યાદ રાખો, there are certain conditions and exceptions, એ આપણે પછી ભણશું, but by and large બધી વસ્તુની ક્રેડિટ મળશે. And be credited to the electronic credit ledger. સર આ electronic credit ledger શું છે? See, we have a separate chapter જે આગળ electronic credit ledger નું ડિટેલ ડિસ્કશન કરશું. પણ જેમ બેંક અકાઉન્ટમાં તમારી પાસબુક છે, યસ તમે બેંકમાં અકાઉન્ટ ઓપન કરાવો, તમારી એક પાસબુક હોય. પાસબુકમાં શું હોય? તમે જ્યારે પૈસા જમા કરાવો તો એમાં ક્રેડિટ થાય અને એમાંથી વિથડ્રો કરો ત્યારે ડેબિટ થાય. યસ, તો this is nothing but your credit ledger. સરકાર તમારું ક્રેડિટનું એક લેજર રાખે છે કે ભાઈ જ્યારે જ્યારે તમે ઇનવર્ટ સપ્લાય પરચેસ કરશો, if it is eligible for credit, તો ક્યાં જમા થતું જશે, ક્યાં ક્રેડિટ થતું જશે? ક્રેડિટ લેજરમાં. અને ઈ જ્યારે આઉટપુટ ટેક્સની લાયબિલિટી ડિસ્ચાર્જ કરવા માટે યુઝ કરશો ક્રેડિટ. યસ, જેમ આપણે એક્ઝામ્પલમાં લીધું કે ભાઈ બેકરી ઓનર છે એ 30 રૂપીસની ક્રેડિટ યુઝ કરે છે, તો એ ક્રેડિટ લેજરમાંથી માઇનસ થશે, ડેબિટ થશે. સો ધેટ ઇઝ નથિંગ બટ ઇલેક્ટ્રોનિક ક્રેડિટ ledger. I'll also show you how that credit ledger looks, what are the fields, કઈ રીતે મેન્ટેન થાય, but I hope that's nothing but a record maintained by the government for what credit we are having and what credit we are using. I hope this much is fine. So basically subsection 1 બહુ જ સિમ્પલ વસ્તુ કહે છે, કોને ક્રેડિટ મળશે? રજિસ્ટર્ડ પર્સનને મળશે. કોની ક્રેડિટ મળશે? ઇનપુટ ટેક્સની, કે જે બિઝનેસ પર્પસ માટે છે. Now there are certain conditions. Second, we are supposed to also learn when that credit will be eligible. I hope this is fine. So that's all with subsection 1. Let us fast have a briefing of subsection 2. Yes, please come to page number again 6.7. Yes, notwithstanding anything contained in this section, no registered person shall be entitled to the credit of any input tax in respect of supply of goods or services or both to him unless, and there are 4 conditions. Yes friends, we are keeping up till here in this class. In the next class we'll start with subsection 2. That will be a bit lengthy class. I don't want to have a break, so I'm stopping over here in this class. In the next class we'll discuss entire subsection 2, 3 and 4, so that we are completing with section 16. Yes, thank you very much.